Siéntete todo menos el deltoide posterior haciendo pájaros en polea, quédate que te lo explico. Lo que suele pasar es que primero os centréis en tirar con todo y vais a compensar con la espalda alta. Eso no lo queremos. ¿Cómo lo vamos a hacer correctamente? Primero vamos a inclinar un poquito el torso hacia adelante y nuestra intención va a ser de alejar las manos del cuerpo, no en traccionar hacia nosotros, sino en alejarlas, como estaréis viendo en pantalla. De esa manera dejaremos la espalda alta más fuera de juego y el deltoide posterior lo trabajaréis a tope. Así que aplica ese consejo y sígueme para más tips.